party di bisa mana? Aro tei phung kaham tini Palailaikha Dumani sal chini Maharaja Bir Bikram o hano yakalangmani bini 78 years date anniversary miawo angko Facebook ni madhyome tei media KOKTWMA ni madhyome ang saka jara phaina muchungnai phai khumbok mano honai to obo haini bising tuino tiniwo oro sokpaika thaisingo phai thangka agini ex MLA chini Dononjoy Prasar hingke khoroksa TSF ni GS tei bongni team borongno palphe hambai tabuk an logi tongkho takhano chini TWF ni president borom ganangjak Maharaja Bir Bikram madam hingke chini tei khoroksa okra tabuni simingabo dofani babugui samung khaimani onek balukjak chini borom ganangjak Madam Pavitra Bhakti Jomatia hingke ayango tongo taibo Madam Ati Jomatia Madam Budolakshmi Debroma hingke yango tongo ani yakhango bai khoroksa bo tauno tongnai bo media ni madhyome nugui phaion sawo te khoroksa yango Madam Simalwngo Debroma hingke borongno belai baifili hambai marwo nijini asuk mane jora ungkoni bisingo KSF ni bisingo obo haike phai Bubagrano muitu khaimani bisingte ani logio phai bokha thansa khai sungtini khumma boklome bage belai hambai hingke tei alada phaijak tongo tei khoroksa takhuk bobo media ni madhyome no saimani phaio nei sawo bobo agotala amchayo no tongo bono belai paifera hambai obo haike phaimani kaisa no nukjago je oro hamjakmung tongo Bubagrani poti judi thaisingo chini madam sai thangma hai Bubagra judi tongkha hingke chino ha rangsak tonghamu rangsak joto jagano rangsak thai tonghamu kintu chini kopal chaya da hnai chini সময় চায়া Bubagra chongno খুব কম বয়সো bini খুব কম বয়সো no bo yakar kalang thanga tofano se bochini bage asake wan sugui bochin bage samkhai kalangbai mani takhono mukumu tongo kintu bini je last bini je paithak jaga a jaga takhono kahamkai naijaiyaku তবে হামবাই মারো বিজেপি হাপাংনো বরক ফাইমানি বিসিংনি পরে বরক ফাইমানি পরে চিনি তামনাই এয়ারপোর্ট Bubagrani mungoi mangkha o Simalwng ani pokkhe সম্ভবya ang joto lukubai milui khaimani pore obo success wngkha oro kuno ani saisungni yagya ang saisung hone gosikangka obo wrong nai oro nini porinai student ni hoite media hoite nini public hoite jotono society khai tongnai rok jotono milui yakremani pore so obo tinio obo haike jeng sao ta obo tebo jeng sana nangkho judi government teisa kahamgai mokol rkhangkai lama to agi koroi thaisingmo sai thangjak jara agio phainai jotono siu obo lama agio bwskango hapna puro apeti mamang ani baksho mamang lama aro yakung ruisi maya pura wachana letra petra emon din bo ngo oro phai thangai phirok thanganga yakung pura bothrai ngai thangu amsak hai chedra khlai tonjangmani tongmani nige oro je main oro je lama phaina tongmani obo agio gate ni hoite nusi nuhuya o lama it bojakle koi ha pura wachana ngong tongmani kintu tiniwo it bojak mankha it bojakha angkai building agini kchamro meramot khaijaka light kori light kha to abon bagai government no belai hambai kintu tebo obono naithokai ti sakangkai jeta tourism place khainani beraijanai jaga khum bagan awa hai khaikangkai chini tiprasaroni bokha tebo srangnai hine ang khasongo inga government ni thani obono onurut tongnai je obono tebo naithokai sramai rede karon obo chini mukumu not ani saisungni sompoti not Bubagrani saisungni sompoti no ungko tamnai kebni khoroksani obo pura all tipra hawo tongnai bukung kolok bukung para tiprasa wansa toksa jotoni no obo kaisa sinimung to obono jodi naithokai ti saka hingke belai chanai hine ang khachong ni chini Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manika Bahadur ni boni thimani salno borom khlai temui to khlai jeng tini oro boni Simalwngo jeng bono borom laika phaimani TSF ni ngui oro TSF senia kabang organization tei kabangma individuals borok personally phaika jeng TSF ni ngui jeng omono koinai bwskangni salobo oro simiya kereng jaga o palaijak thang borom rojak thang chini Bubagra ro tei jeng muito khlai thai angkha khaige omo kaisa chini dofani bagai bo daitini chini Maharaja Bir Bikram bo sungsan daitini yakalangkha
bono chung belaino sini go bahai ke hamale modern architect nei chung sini bot tongkhang ke chini Tripura alka position tongkhamoni angkha khai boni bagai boni vision te mission na ang tabong ni sini bubagra Maharaja Bikram Kishan manika bahadur ni thani bang nuko tani hamale boni susuni je imang rok vision rok tongmani I believe that boni truly fulfilling gana hane ang lukute tangni youth generation te youngster onang koine chung osal no borom rok thai te palai thai te muito khlai thai not only here happen kamangma kereng jaga mono chung baskan salob ang palaikan bui ang joto lukunon koine omoto tabok bot 22 1922 bot thika bona asai mani ke 47 thika ke takso jora je muito klein to palain tong sung tsf to sung again sing palai gi phaine tong boni bagai angkha ke belai privilege tini oro phai sin bubagrani boni je borokoma jaga sung oro phai bono borom lai maka tie sin ge bon bai sung belai ne borom rogu te kha khai ge boni imang tong mo success ngana